Yng Nghyntaf ar am. Helo, Symai, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi? A Richard Wyn Jones fi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'r Americanwr hynod wybodus yma, Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar y Cymro yma o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth y iaith ei hun. Ceisio ac yn llwyddo, dwi eisiau Wel, gobeithio. Yn y ddiweddar, ti wedi dechrau dysgu? Wel, da ni wedi cyrraedd pennod 50 a 9, felly dwi'n gobeithio mynd o rhywbeth yn altro. Da ni ar gael, Jerry, drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf, Jerry. Ar am. A da ni wedi cael tair pennod hynod o ddifyr yng nghwmni Morgan Llwyd. Ddaru Richard Martin, sy'n recordio hwn, dweud rhywbeth gwych yn dweud bod gen Morgan Llwyd main character energy sydd yn ymadrodd gwych gan Richard Martin. So da ni wedi cael rhannu main character energy Morgan Llwyd a wedi mwynhau. Lle da ni'n mynd y tro hwn? Ia, da ni wedi bod yn trafod llenyddiaeth Gymraeg cyfnod o'r Rhyfeloedd rhwng y Brenin a'r Senedd, ac wrth gwrs mae Morgan Llwyd ar ochr y Senedd ac yntau'n Puritan, felly dyn ni symud ymlaen yn ar y deg trwy algarfa bymtheg, a dwi eisiau edrych ar beth yn digwydd yn ystod ail hanner y ganrif ar ôl y Rhyfeloedd, ac gyda'r adferiad pan nath o Frenhiniaeth yn ôl, yn 1660, ac yn y blaen. Felly chydig bach yn beth yn digwydd. So pa flwyddyn oedd hwnna eto, Jerry? 1660? Yr adferiad pan nath o Brenin yn ôl, Charles yr Ail. Ac eisiau edrych bach ar beth yn digwydd o ran Puritaniaid Cymraeg, beth yn digwydd ar ôl marwolaeth Morgan Llwyd, beth yn digwydd o ran llenyddiaeth Puritanaidd, ac yn weithio'n yn lleiafrif yng Nghymru, ond yn gynydd o bwysig wrth ni symud trwy hanes o ran hanes crefydd yng Nghymru, a hefyd beth yn digwydd i lenyddiaeth y brenhinwyr ceidwadol yn ydyn, wedi pan nhw'n cael i cyfle eto, i ddyrchafu Frenhiniaeth. A dylwn ni ddweud gyda llaw i unrhyw un sydd yn newydd, ydy mae Jerry efo diddordeb arbennig yn y cyfnod yma. Mae'n diddorol, Ti wedi bod yn trio perswadio fi ers blynyddoedd bod hwn yn gyfnod diddorol. A ti'n gywir, Jerry? Mae rai fi gyfadda, ti yn gywir. Da iawn. Felly, dyn ni wedi crybwyll yn barod o drafod Rhys Pritchard a Vicar Pritchard. Fi farw yn ôl 1644. O lan ymddyfru. Ia, hollol. Ac dyn ni wedi trafod y ffaith bod ei waith wedi gyhoeddi ar ôl o farw ar ddiwedd y 1650 gan Stephen Hughes, Canwyll y Cymru, fel rhan o ryw agenda, ryw raglen waith oedd gan Stephen Hughes yn gyhoeddi llyfrau sydd yn cyflwyno llenyddiaeth Puritanaidd yn yr iaith Gymraeg. Mi oedd ail becyn i y Vicar Pritchard fel Puritan a choedwyd yn rhan o'r raglen waith yn y de. Rhywbeth arall nath o eisiau crybwyll wrth yn heibio, mae'n bwysig iawn. Llyfr gyhoeddwyd gen Stephen Hughes ac oedd wedi cael ei gyfieithu yn rhannol gyda fo ac eraill, sef wel, dych wel, mae'r teitl o hynna, gyd i ddechrau y teitl os ti eisiau da. Reit, ac os da chi ddim wedi dilyn ni o blaen, mae Jerry jyst yn rhoi swp o ddyfyniadau i fi ac yn disgwyl fi darllen nhw. So, teitl llyfr gyhoeddwyd gan Stephen Hughes yn y flwyddyn 1688. Taith neu siwrna y Pererin, tan rith neu gyffelybiaeth breuddwyd. Siwrna Pererin, Pilgrim's Progress. Union, felly cyfieithiad Cymraeg o lyfr Saesneg a oedd yn hynod bwysig i'r Puritaniaid, sef llyfr allegoriaidd, Pilgrim's Progress, yn trafod taith y Pererin, y pilgrim trwy'r byd fel taith y Cristion ac y blaen. Wan ta, oedd hynna bwysig ar ran y Puritaniaeth yn Lloegr ac yng Nghymru gyda'r cyfieithiad hwn. Mi gyhoeddwyd y llyfr yma yn 1688, sef y flwyddyn y bu farw John Bunyan, awdur y llyfr. Felly mae'n eitha cyfoes da. Mond rhyw, gwlta 10 mlynedd cyn hynny oedd Bunyan wedi gyhoeddi y llyfr Saesneg gwreiddiol da. Felly dyma nifer o Puritaniaid Cymraeg yn cydweithio i drosglwyddo clasur cyfoes llenyddiaeth Puritanaidd Saesneg i'r Gymraeg. Ac mi fys yn cael ei ail-gyhoeddi eto ac eto. Yn dylanwadu ar Williams Pant y Celyn o'r Methodistiaid. Felly, dyn ni'n gweld gweithgareddau cyhoeddi Puritaniaid Cymraeg
yn y cyfnod hwn yn parhau. Hyn oed ar ôl i adfer y frenhiniaeth, mae Serenw dan gwmwl wan. Mae dal wrth i'n trio hyrwyddo y math hwnnw o brotestaniaeth ddwys trwy gyfrwng llenyddiaeth Gymraeg ar y wasg a'r graffu. Felly, nes i nodi hynna, yn bwysig de. Wedyn, dyna ni grybwyll Charles Edwards, mi gyhoeddodd o Puritan arall, mi gyhoeddodd o llyfr pwysig iawn yn y flwyddyn 1667, y ffydd ddiddiant, sy'n llyfr swmpus yn trafod holl hanes y ffydd Gristnogol ar ryw ddehongliadau o safpwynt Puritanaidd ac yn y blaen. A rhyddiaeth i gan ddifyr, fe siarad ella ddod ni cael pennod gyfan trafod y ffydd y ffiant, ond mae'n ormod ar lendyddiaeth Gymraeg does, yn gorfod wneud dwsiadau calad weithiau da. Felly, ond dwi eisiau grybwyll o pwysig yna, felly eisiau nodi bod yn y lyfrau Cymraeg pwysig o ran beth y genhedlaeth nesaf o Puritaniaid Cymraeg yna. Ar ôl Morgan Llwyd. Ar ôl Morgan Llwyd, hollol. Felly wedi nodi hynna, dyn ni am ddychwelyd at y brenhinwyr ochr arall y rhyfel. Ti'n cofio Rolant Fychan? Dw tad. O Gaer Gall Llynwchyn. Sgwennodd y... Fodd anfonodd y gath i at Stewart Castell Harlech, de. Dwi wedi bod yn dychmygu Antonio Banderas yn gwisgo fel cath. Fel Puss in Boots. Fel Puss in Boots yn cerdded ar draws Meirionnydd. Yn yfad leche. Hollol. Ond mi o Roland Fychan, Roland Fon, yn fardd diddorol, ond hefyd oedd yn awdurhyddiaeth, oedd wedi cyfieithu testunau crefyddol Saesneg i'r Gymraeg cyn y Rhyfeloedd, ac nath o ail gidion y gwaith yna. Hyd yn oed cyn yr adferiad a diwedd y 1650 o wrthi eto yn cyfieithu gwaith eglwyswyr ceidwadol i'r Gymraeg. Ond yn y llyfrau hyn, mae yna ragamadroddion sy'n ysgrifau llenyddol greiddiol gyda fo. Felly eisiau edrych ar damad o ragamadrodd gan Roland Fychan neu Roland Fon i lyfr gyhoeddwyd gyda fo 1658, Crefydd Gristnogol a Llwybraidd Fodd Biro a Thrawiaeth ohoni. Cyfieithiad y lyfr Saesneg, ond mae'r ragamadrodd yn waith greiddiol gan yr awdur Cymraeg hwn. At y darllenydd, fy anwyl gydymdeithydd yn y bererindod fer yn hyn o fyd, ti a ddisgwili yn ôl yr arfer, rhyw gyfarchiad yn nechrau pob llyfran. Wela mae ti brawf ar wyddorion dy grefydd. Dyma y peth rheitiaf yn yr oes hon, rhaid i'w cropian cyn cerdded. Nid myned i lyfr yr offeren, ac yn offeiriaid hefyd. Mael yr aeth hefyd. Mael yr aeth llaw. Fel di hynna, ie. Fel, ie. So mi'n ddrwg i ni. Dwi wedi baglau, Jerry, mae'n ddrwg i ni. Rhai cropian cyn cerdded, nid myned i lyfr yr offeren, ac yn offeiriad hefyd, fel yr aeth llawer o grefyddwyr yn ddiweddar. O greftwyr. Mae iawn. Ti'n ar y dda, chwarae teg. Ie, felly yn cwyno, mae o'n frenhinwr ac yn eglwyswr ceidwadol yn cwyno bod byddin y Senedd a Puritaniaid wedi dyrchafu dynion cyffredin heb dras, creftwyr cyffredin. Crydd neu rhywbeth wedi landio fyny'n arwain catrawd neu beth a hefyd wedi mynd i bregethu fel pregethwyr. Heb yr awdurdod priodol i wneud hynny. Felly dwi'n gweud, yr hein geidwadaeth yna ar waith eto. Ond hefyd, y dechrau frawddeg, mae fy anwyl gymdeithydd yn y bererindod fer. Yn hyn o fod yn newid drafod taith neu siwrnau Pererin, gwaith Puritanaidd, ond dyma eglwyswr ceidwadol, dyddi'r union un alegori, sy'n rhaid ddiddorol ar hynna. Wedyn, eisiau neud ymlaen at ddweddglo ar rhagamadrodd yma, yn gofio felly, mae'n deud ylwch, mae'n bwysig bod ni'n dysgu pynciau elfennol a ffydd yn ôl eglwys Loegr. Mae'n eglwys o ceidwadol. Ac mae'n cwyno am yr hyn sydd wedi digwydd yn ddiweddar. Felly darn o ryddiaeth Gymraeg trafod y Rhyfeloedd sydd wedi gorffen ac yr hyn oedd yn ormes i frenhinwr eglwyswr fath o fo. Pan oedd y rhwygwyr, ysbrydwyr, y crynwyr, y gwrthfedyddwyr, yr anghydffurfwyr a'r crogyniaid pobl oedd yn ymwrthod ag anabyniaeth o bresbyteriaid i wrteithio'r efengil ac i hau eu hefrau
ac i heuru yn hirllyd mae hwnnw i'r gwenith gorau. Ac wrth fi'n arfau i amrheithio yr eglwys a'i gweinidogion, y da a'r drwg, mi welwn yn fadws i minnau am cleddyf coch, wedi methu'r glas anturio gymeryd cryman i dorri ymaith y dreiniach a'r Mae'ri, a derchafodd i oresgyn ac i orchfygu y gwynwydd melysion. Ac mwyn i ti, ddarllenydd mwynaidd, ofalu am ochel y gau broffwydi a'r brydwyr yn fydfodd hynny, a dilyn yr union lwybr y gweli di ei ddechrau yma, yr ysgrifennwyd hyn gan dy gydwladwr, parod i thwasanaethu, Rolant Fychan. Y fad ydi? Wel, dydy o'm cystal rhyddiaethwr a Morgan Llwyd, os gai fentro dweud. Pwy sydd? Na, mae'n gret. Mae'n gret, ynddi. Dwi'n licio bod wedi cymryd i gryman i dorri ymaith y dreiniach. Ie, sef a'r Mae'ri. Y syniadau anghywir oedd wedi a ddyrchafodd i oresgyn ac i orchfygu y gwynwydd melys. Ie, holl. Ac mae'n dweud i fod o pan nath o weld y bygythiadau yn y wlad, nath o gymryd i gleddyf coch. Felly oedd o'n ddilwr am y brenin doedd e. A wedi methu greu hynna, achos ni gollodd y brenin y rhyfel. Mi gollodd y brenin fywyd di. A dyma fo yn cymryd y cryman. Ond wrth gwrs, mewn ffordd, y cryman yw'r ysgrifbin. Nes i fethu fel milwr, i gefnogi'r eglwys yn wyneb y puritaniaid a'r Senedd. A rwan, dwi'n defnyddio'r cryman sef ysgrifbin i gyhoeddi gwaith sydd yn cael gwared o'r hos syniadau anghywir. A sy'n rhoi bobl yn ôl ar y llwybr y cyfiawn fel petai. Yn hollol. Parod, dwi'n licio hwnna. Dwi'n meddwl dylswn i orffan fy llythyrau, fy e-byst hefo parod i wasanaethu Richard Wyn Jones. A weithio, ie. Dy iddydd wasanaethwr, rhywbeth fel yna. Ie, dwi'n licio hwnna. Edrych ymlaen at efo'n e-byst gen ti wan. Na fo ti. Fo e-byst i, mae safon yn mynd i godi'n sydyn ar ôl hyn. Ie. Rwan ta, fel oedd Monty Python yn dweud ys talwm, am rhywbeth hollol wahanol. Ond gan aros efo'r un thema, llenyddiaeth yn adweithio i gyfnod y rhyfeloedd ac yn y blaen. Eisiau sôn am fath arall o llenyddiaeth dyn ni ddim wedi drafod, sef drama. A drama boblogaidd yn y cyfnod modern cynnar yn Nghymru. Yr antiloot, Na ni drafod yr antiloot mewn manylder. Yn y gyfres nesaf, pan dyn ni'n cyrraedd y 19fed ganrif, mae yna rhyw 20 o antilwtiau Cymraeg, neu dramau Cymraeg mewn barddoniaeth, penillion lle. Dramau wedi eu cyfansoddi gan feirdd, ond dramau sydd yn defnyddio hynna traddodiadol yn ogystal â straeon newydd gwahanol, na ni drafod hynna eto. A mae yna rhyw 20 ohonyn nhw rhwng y flwyddyn 1660 a dechrau 15 yn y blaen, ond mae'r cofnod cynta sydd gennyn ni yn profi bod antiloot yn cael ei ffurfio yng Nghymru yn deillio o gyfnod awyren lywodraeth ar ôl yr Senedd ennill a Cromwell, achos mi oedd y puritaniaid yn gyrru'r agenda yna a nath nhw pasio deddfa yn gwahardd drama. Achos drama yn anfoesol. Wel, quite right. Felly mi oedd perfformio dramau Shakespeare yn Llundain yn anghyfreithlon, a mi oedd perfformio antilwtiau yng Nghymru yn anghyfreithlon. Felly mae'r cofnod cynta sy'n gyda'r antilwt yn sy'n dŵad o gofnodion llys sy'n Gynarfon am antilwt perfformwyd. Dedi gweud, yng Nghartra fy nyweddar gyfaill, wedi marw yn ddiweddar Rhys a Pritchard, wrth y modd yn trafod llynydd Gymraeg, a ni gartra fo Derwyn Bach, neu Derwyn Fychan, na môl garn dolbennain, bryncir y perfformwyd yr antilwt yma. A hwn dyma'r cyfnod cyntaf o ddrama yn cael ei perfformio yng Nghymru. Ac mae'n gofnod o achos llys. Achos mi oedd yn anghyfreithlon. Felly gyd i ddallan y deposition Saesneg o'r achos llys yng Nghanarfon ar y flwyddyn 1654. Waw, dyma ni. Rhaid fi gael fy Snisneg gorau y fan hyn. Examination taken before Justice of E-Peace for the County of Caernarfon. Morris ap William David
of Llanfihangell, age 46, sworn that upon Monday, the 29th day of May, last past at night, was at the dwelling house of Hugh ap William ap Evan of Derwyn Fychan, where ye family and 3 strangers, 2 of them men and 1 lad, which this despondent so act an... Deponent. Deponent. Yeah. Oh yeah, this deponent so act an interlude, the night aforesaid. All 3 being disguised, and sometimes one of them in woman's apparel. All 3 at several times appearing in several changes of apparel. This deponent knoweth the actors were the 3 strangers who continued thus acting, and delivering several parts by heart for an hour or 2. And further saith, he heard the clerk of the parish of Dolbenmaen gave notice of an interlude should be played and acted at Dolbenmaen. Felly, mae'r disgrifiad hwn, mae'n achos llys, achos mi oedd yn anghyfreithlon, perfformio. Ond mae'n cyd-fynd yn fras, a beth ni'n gwybod am yr antilwtiad yn cael ei perfformio yng Nghymru yn y 19af ganrif, hogiau ni'n neud, dynion ifanc yn teithio, felly llainc yn chwarae rhan dywysoges neu'r rhan a benywaidd, ac yn teithio o gwmpas o le i le, so mae'n i gyd yna. Ond, fel rheol, mi oedd antilwd yn cael ei perfformio tu allan yn yr awr agored, fel rhan o Wil Mabsant neu Ffair neu Farchan, ond mi oedd yn anghyfreithlon, felly mae'n cael ei perfformio tu fewn i'r tŷ. A mae'r boi yma wedi sbragio arno fo, a mynd i'r llys, de. A dwi'n licio all 3 being disguised, and sometimes one of them in women's apparel. Hollol. Felly, chwod, mae'n ddiddorol mae dyma'r cofnod cyntaf sy'n gen i am antilwd, oherwydd y tensiynau crefyddol a'r werlywodraeth a holl beth. Wedyn, mae'n ddiddorol iawn, yr antilwd gynhara sydd wedi goroesi mewn llawysgrif yw un sy'n dwy'n y teitl y rhyfel cartrefol. Antilwd am y rhyfel cartrefol. Nawr, wanta, mae pob antilwd efo 2 haen neu 2 stori. Mae'n un draddodiadol gyda'r ffwl a'r cybydd, mae'r job y ffwl yw twyllo'r cybydd allan o'i bres a'i boenidio fo, a mae'n lot o humor slapstick, lot o jokes, masweddus, hyn y llall, a wedyn mae'n rhyw stori arall, unrhyw stori sy'n gallu bod yn stori o'r Beibl, neu chwedl, neu stori wreiddiol, rhywbeth hanesyddol, felly sgwennodd Hugh Morris o ochr Llansilyn, bardd gwych, a dyn ni ddim wedi drafod o, mi sgwennodd o gymaint o gerddi diddorol, cerddi caeth a cerddi rhydd, Hugh Morris, dyn ni'n gwneud cam a god ar ei gwir, achos mae'n heiddi mwy o sylw, ond dyn ni'n trafod yr antilwg gyda fo, y rhyfel cartrefol, ac mae'n debyg iawn i fod o wedi cyfansoddi'r fama i gael ei perfformio yn syth bin at y gradferiad. Mae Brenin yn ôl, mae bellach yn gyfreithlon i perfformio dramau eto, felly y flwyddyn 1660. Felly, mae'r cofnod cyntaf sydd gennym ni am antilwd yn gofnod o achos llys, achos o'n anghyfreithlon adeg Cromwell a wedyn a'r antilwg gyntaf sydd gennym ni, un sy'n berniadu Cromwell a'r Seneddwyr ac yn y blaen. Sy'n wych iawn. Ac yn syth ar ôl yr adferiad. So, reit, ffew, da ni'n rhydd i gael wneud y pethau yma eto. Felly, heb gorfod cuddio. Union. Felly, o ran y dystiolaeth sydd wedi goroesi, mae hanes cynnar yr antilwg Gymraeg wedi i blethu a hanes yn ymrafal rhwng ceirwadaeth a radicalaidd, puritanaidd ac yn y blaen. Sydd o'r ôl dyn ni. Felly... Neu, gawn ni ail, neu'r bobl sydd yn mwynhau cael hwyl. Pobl sy'n mwynhau cael hwyl. A pobl sych ddiwiol sydd yn mylicio'r werin bobl diddannu. So dwi'n mynd i fynd efo, Jerry, ti'n mynd... Na, dwi'n hoffi o'n o'r antilwtiau, fel y gwelyd ni. Syniad o Wil Mabsant, rhyw ffair gymunedol fawr, fel pobl mwynhau hynna. Alla i weld chdi mewn Wil Mabsant, ydw i'n gwir. Reit, oce, alla i weld i. Yr atgyfodi'r traddodiad. Mae eisiau gwneud. Ond felly, fel arfer, mae'n y 2 gymeriad sy'n dod o'r llwyfan yn gyntaf, ac mae'r antilwyd hon, dwi'n yn gwybod, os o ddim cofnodion yn deud pryd yn union a ble yn union gafodd ei ffurfformio, ond dwi'n dychmygu i wedi ffurfformio o gwmpas Llansilyn, hwyrach wedi teithio o gwmpas Sir Dyfaldwyn a Meirionnydd ac yn y blaen. Mae'n neis meddwl, dydi. Ac perfformio awr agored, hwyrach yn defnyddio cert
fel llwyfan neu llusgo bwrdd allan o dafar neu rhywbeth felly. Ac mae yna ddau gymeriad sy'n dod ar y llwyfan amrysymol ar y dechrau, y prolog neu'r treisydd sy'n crynhoi'r stori, a wedyn y ffwl. Felly dyma linellau cynta'r treisydd yn anerch gynulleidfa, reit? A pawb yn dathlu, da. Dy da fo i chi'r lan gynulleidfa, hawddgar o reiddyn, ryddyn adda, a llun gomer a nifer nwyfus iawn ddibratio epil Brutus. Felly, diwylliant poblogaidd ar gyfer y werin sy'n yna yn meddwi ac yn mwynhau, a mae'n ei cyfarch, fel, rhyddyn adda, dysgynyddion adda, ond hefyd, llun gomer a epil Brutus yr hen data Cymraeg, chwedlonol llwydde. Fantastic. A wedyn mae'n mynd ymlaen a mae'n crynhoi holl hanes y stori, mae'n crynhoi yn y darn cyntaf, y prolog, hanes o'r Rhyfeloedd, yn dweud, da chi am weld dramas, da chi'n aros efo ni am rhyw 2 awr, drama sy'n darlunio beth sy'n digwydd efo Cromwell a hyn y llall, holl hanes, os llwyth o gymeriadau hanesyddol yn cael ei portreadu yma, wedyn mae'r ffwl, a dyma fo hoff gymeriad ym mhob antilwt y ffwl. Wrth gwrs, da. Dyna'n rhan dwi'n cymryd o ffrindiau, efo chdi. Ti eisiau mynd i'r llais fwl? Mae fi sy'n dŵad yn gynta i gymryd meddiant yma. Mi welai yma'r lawer o ferchad glân ymdynnu o wnan amdana. Ie, hollol. Fel arfer, mae'n antilwtio diweddarach, mae'r ffwl yn cychwyn fel la. Yn dweud, fi sy'n dŵad gynta i gymryd meddiant yma, ffwl sy'n meddiannu'r gofod, achos fo sy'n dŵad ar hwyl a'r sbri, a mae pawb eisiau A wedyn, yn aml iawn mewn antilwtio ar y dechrau yn araith gychwyn y ffwl, mae o'n gweld rhyw ferched yn gynulleidfa, mae'n dechrau gwneud rhyw jogs mas weddus. So weithiau mae gen fo rhyw bastwl a ffurf ffalws, a mae'n ei lot o gastiau fel hynna, ti'n gallu dychmygu. Mae'n llai ddychmygu. So, dyna ni. Do hoff gymeriad nes i ddweud, Wel, mae'n ddifur, Ond na'n ei neidio ymlaen, felly dychmyga wedyn bod ni yna yn Llansilyn yn 1660 yn dathlu'r ffaith bod y frenhiniaeth wedi arfer, dyn ni'n meddwi ac yn mwynhau cerddoriaeth y dawnsio a dyn ni'n gwylio'r antilwt am rhyw 2 awr neu 3 awr. Mae'n dipyn o dawnsio a chanu fel rhan o perfformiad. Mae'n darlunio holl hanes o'r Rhyfeloedd cartref dechrau llwyth o gymeriadau. Mae cadfridogion Pennod yn cael ei henwi yn yr antilwt, actor yn ei chwarae Cromwell, mae Gymru, mae Saeson, mae Wyddelod, mae Albanwyr yn y drama. Mae'n gynhwysfawr a lot o hiwmor o ffwl yna na'n dyfannu. Dwi'n gwylio'r holl hanes a mae'n gorffen a wedyn mae'r frenhiniaeth yn cael ei hadfer a dyma'r ffwl ar y diwedd yn crynhoi. Oes yma neb yn ofni'r rowndiad, doed i'r tir golau, dim hwyn ac ymguddiad. Mae'r cabelier yn mynd yn fras, drwy iawnwych urddas, chwardded. Chwi gewch yr un fath ar gyfreithiau, ac oedd yn amser eich hen dadau, a'ch teidia wnaeth gadw diwrnod gwyl, wel dyna'r gorchwyl gore. Pob un sy'n caru hawddgarwch, yn well na'r trwst na'r tristwch, gan fod y brenin yn ein bro, fe ddarfu cwyno cenwch. Ie, union, hollol. Ac y gair ola. The good times are here again, ydy'r is-destun. Diolch yn is-destun. Yn gofyn yr gynulleidfa ymuno, yn canu ac yn dawnsio ac yn crynhoi'r holl bethau. Felly dyna fo, y llinell gyntaf na, oes neb yn ofni'r rowndiad, y roundheads, y puritaniad yn y Senedd, achos maen nhw wedi curo nhw ar y diwedd. A does dim angen ymguddiad mwy, mae'r cabelier yn mynd yn fras drwy'r iawnwych urddas. Chwardded, ac lot o chwerthin yma, ac wedyn... A dwi'n licio wedyn, chwi gewch yr un fath ar gyfreithiau, ac oedd yn amser eich hen dadau, a'ch teidia wna'i gadw diwrnod gwyl. Wel, dyna'r gorchwyl gorau. Yn union, felly dyna, a dyn ni wedi darllen cerddi sgwenwyr gan frenhinwyr yn ystod y Rhyfeloedd yn cwyno bod yr eglwys wedi newid, yr holl hen arferion wedi troi'r i pen. Yn union, hollol. Fel mae'n dweud, mi gewch chi'r un fath ar yr hen gyfreithiau oedd yn amser yr hen dada, ynddo. Adfer trefn, adfer yr hen drefn, yr hen status quo. Ond hefyd hwyl, adfer
Ie, yn union. Dyma'r peth de. Ie, gadw diwrnod gwyl. A debyg iawn mae diwrnod gwyl mabsant oedd o de. Ac oedd hynny wedi cael ei wahardd gan y Puritaniaid. Pob un sy'n caru hawddgarwch yn well na'r trws, na'r tristwch. Yr hen Puritaniaid diflas na. Wel, yn union. Oedd fel lle mae'n ryddiol. Oedd hanes yr antilwt. Oedd ni'n gweld hyn ymlaen. Hydyn ni'n rhyw ragflas o'r gyfres nesaf yn neidio ymlaen o 19th ganrif. Ond pan mae'r diwygiad Methodistaidd yn dechrau o ddifri, tua 1735, 1740 yng Nghymru, a wedyn mae gen i bob math o enwadau yn neilltu'n ymddangos, a mae neilltuaeth yn mynd yn rym mor bwysig yng Nghymru. A mae'r Methodistiaid ac neillwyr eraill mynd ati i bregethu yn erbyn yr antilwt a'r Wil Mabsant, cyd-destun Perfformio Antilwt, fel pethau pechadurus yn dda. Mae pobl yn meddwi ac yn dawnsio ac yn mwynhau yn lle gwrando ar bregeth ddyfrifol. A mae yna enghreifftiau o rhai o'r tadau Methodistaidd cynnar yn mynd i Wil Mabsant er mwyn mynd i ganol y pechaduriaid. A pregethu iddyn nhw da. A weithio mae yna enghreifftiau o rai lle yna antilwt yn cael ei ffurfformio mewn ffair neu farchnad neu Wil Mabsant. A mae'r pregethwr yn mynd, mae'n gosod ei hun y fyny, mae rhan arall o'r pentra lle, a mae'n trio denu'r dorf ato fo, So, dyn ni'n gweld yr ymrafal rhwng y ddau draddodiad. A rhywbeth fi sydd yn, ddim yn hollol academaidd, ond dwi'n hoffi meddwl amdano fo'n y termau hyn am hwyl da. Ti'n gwybod y llun enwog gan Pieter Bruegel, yr ymladd rhwng Grawys a Carnafal. Gorymdaeth a Sgwar Pentrol, dau fath o dorf, un yn dod o'r eglwys a llall o'r dafar mwyn o lai. Ysbryd Grawys, pobl yn ymffridio ac yn ddwys ac yn grefyddol. Wedyn ysbryd Carnafol efo rhyw ddyn yn marchogaeth a gasgen o gwrw. Berffaith hyn, dydi. Mae un o fy hoff lyniau. Dwi wedi sefyll ar flaen o'r rhyfeddu sawl gwaith. Felly, fi'n licio meddwl yr ymrafal rhwng y Methodistiaid a'r Antilwtswn yn ddyn ganrif fel rhyw fath o fersiwn Cymraeg yr ymrafal rhwng... Ffantastig. Rhwng crefydd dyfrifol dwys sydd eisiau mygu hwyl ysbryd fel a pobl sydd wir eisiau mwynhau y carnafol gwahanol Mabsant. Felly, dyn ni'n gweld fersiwn cynnar o hynny fyma. Mi fysa Bruegel wedi cael hwyl o hyn. Bysa. A mae'n digwydd yn syth bin ar ddiwedd y rhyfeloedd pan mae'r frenhiniaeth yn cael ei hadfer a'r dathlu'r holl bethau gwiriannol Cymraeg yn dod nôl eto. Ond beth sy'n ddiddorol ydy, yr adferiad, troi'r cloc yn ôl, ond eto, fel da ni wedi sôn yn ystod y bennod, y ffaith ydy bod y Puritaniaid wedi gwreiddio, bod y gwreiddyn wedi... Ac maen nhw'n wrthi'n cyhoeddi llyfrau hefyd. Yn hollol, felly, doedd hwnna ddim yn mynd i ddiflannu, doedd troi'r cloc yn ôl yn llwyr, ddim yn bosib. A mae hyn yn enghreiffdio pwynt sylfaenol bwysig am y lendyddiaeth Gymraeg ac am hanes llenyddiaeth Gymraeg, sef doedd llenyddiaeth Gymraeg ddim yn unffurf y gorffennol. Mae pobl fel hyn oedden nhw'n sgwennu yn yr oes yna, Morgan Llwyd, neu'n oesau canol da. Ond wrth gwrs, fel dyn ni wedi gweld, mae yna ffasiwn amrwyaeth o ran llenyddiaeth, rhyddiaeth, barddoniaeth, arddullio gwahanol, cerddi caeth, cerddi rhydd, pethau ysgafn, pethau dwys. Ond hefyd o ran ideoleg, dyn ni'n gweld bod llenyddiaeth Gymraeg i hun weithio'n faes ymrafal rhwng gwahanol ideolegau, gwahanol safbwyntiau crefyddol a gwleidyddol da. Felly mae yna ffasiwn amrwyaeth yn da. Ac mae'n ddiddorol, achos mae'n foddi ymglwad a natur cymdeithas yn y cyfnod. Wel, wrth gwrs, dyna sy'n ddiddorol yn y ben draw. A gweld sy'n mae beirdd ac awduron, hynny artistiaid, llenyddol mynd ati i ddefnyddio i donia a'i crefft i gyflwyno safbwyntiau da. Mewn ffordd gymlaeth ar uchaf o Morgan Llwyd weithiau, ond hefyd mewn antilwyd, mewn drama boblogaidd yn taro tant sy'n golygu rhywbeth i'r werin bobl sy'n ei mwynhau. A ti'n da ni wedi mynd drwy, da ni wedi cael ar antilwyd, a nath ni ddechrau hefo siwrna'r Brenin yn dod. John Bunyan cael ei gyfieithu Gymraeg. Mae'r tyndra a'r tensiwn yna. Amrwyaeth. A'r amrwyaeth yna. Ond iawn, mae'n densiwn dydi. Mae'r bobl yn wedig ar ochr Puritaniaid, maen nhw'n credu mewn rhywbeth o ddifryn. Dyn nhw'n mynd i ildio tir. Na, yn union. Hyd nod ar ôl yr adferiad. Ac yn gosod sylfaeni, dyn nhw'n cael ei sbio nôl gyda doethyn am tranoedd, a gosod sylfaeni ar gyfer y ganrif nesaf, ac, wel, dyfodol y Gymru fodern i raddau helaeth am y rhai ffyrdd, ti'n bod? Gwych, a ddwn ni'n ôl at hynna. Jerry, pennod 59 wedi dod i ben. Diolch, nes i wir fyna yna. Eto, mae'r stwff yma mor
eithriadol o ddiddorol. Mae'n gyfnod mor eithriadol o ddiddorol. A ddiddorol bod ti'n dweud bod yna Albanwyr a Gwyddelod yn cael eu portreadu. Fel nath ni gychwyn y stwff ma ynglyn â'r rhyfel cartra Saesnig fel arfer cael ei ddysgu. Ond oedd yna ryfeloedd. Ac mae'r ddrama ddwn ni bwysleisio, mae'r Antilut yma yn darlunio puritaniaeth o crefydd y Saeson yn cael ei orfodi ar y Cymru wrth gwrs hefyd. So mae gen ti'r gythryfal a'r rhyfeloedd ac yr hunaniaeth Gymraeg y cyfnod, mae'n ddifyr iawn. Diolch fawr ti, Jerry. Oedd hwnna'n blasus dros ben. Diolch Richard Martin, sydd wrthi yn recordio ac yn cadw trefn o ryw fath arna ni. Gradur, ie. Felly, be dwi eisiau dweud i orffan, Jerry, ydy be dwi wedi dweud. O ia, ti'n paratoi talfyriad Saesneg o hyn. Os bywch iach i nation.cymru. A dylech chi edrych ar hwnna, mae o wastad yn ddiddorol iawn. Mae'n olyniad da hefyd yn does. Diolch i John Gower sydd yn gwneud hynny. Da ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Da ni yn pwyso ar Jerry i ddarparu fersiwn Cymraeg o'r holl beth yma ar gyfer bobl sydd eisiau cael rhyw fath o gyfrol yn crynhoi hanes llenyddiaeth Gymraeg, ond yn anffodus, da ni'n styc ar hyn o bryd. Ond falle fydd yna rhyw filiwnydd hael yn gwrando ar hwn ac yn penderfynu helpu allan. Yn y cyfamser, os da chi'n gallu dweud wrth bobl fod podlediad ar gael am ddim, a da ni'n wir yn gwerthfawrogi os da chi'n gwneud hynny, achos does gennym ni ddim ffordd o rannu'r wybodaeth yn bodolaeth y pod yn hunin, ond os da chi'n gwneud hynny, da ni'n werthfawrogol dros ben. Da chi'n gallu dweud wrth bobl fod yr hen iaith ar gael ar yr holl ffrydiau podlediadau, fod o ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a mae ar gael yn gyntaf ar am. A gyda hynny, da ni'n dod nôl y bennod nesaf fydd y 60fed pennod. Mae hyn yn rhyfeddol dydi. Felly, edrych ymlaen at hynny. Tan hynny, hwyl fawr. Hwyl fawr.